Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕн стыр бузныг зӕгъын, уӕ улӕфтизӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн уый вӕййы дывӕр ӕхсызгон. Сабидон, скъола, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон, ахуырад. Ацы цыппар ӕмбарынады хъуамӕ кӕрӕдзийыл хӕцой фидар ӕмӕ хъуамӕ ӕмдзу кӕной фидӕнмӕ. Ацы хъуыдыйыл баст у ӕхсӕнадон архайӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты фыццаг ӕрсидты депутат, Адӕмон патриотикон змӕлд Адӕмон ныхасы активон архайӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты кусӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты лектор, Иудзырдӕй профессор ӕмӕ диссаджы ӕмныхасгӕнӕг, куырыхон сылгоймаг Битарты Зоя. Уый ныртӕккӕ махмӕ фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ студи уӕлдай райдзаст у. Куыд ын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм фӕуазӕг профессор Битарты Зоя. Битарон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Кӕцы миногонтӕй дӕ феппӕлон, уый дӕр нӕ зонын, ӕппӕлинӕгтӕ бирӕ, дзуринӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ мӕ фыццаг фарст уыдзӕн ахӕм. Каст фӕдӕ гуырдзиаг скъола. Уый фӕстӕ ахуыр кодтай горӕт Тбилисы. Ӕппынфӕстагмӕ сыгъдӕг ирон литературон ныхас ирон дзырд фехъуыстай хам скъола фӕуыны фӕстӕ Цхинвалмӕ куы ӕрцыдтӕ, уӕд. Цыппар ӕфсымӕрӕн иунӕг хо кӕстӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, де фсымӕртӕ ӕппӕт амӕлттӕй дӕр бацархайдтаиккой, цӕмӕй сӕ хо фӕуыдаид каст Уӕрӕсейы Федерацийы кӕцыфӕнды уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон дӕр. Ды равзӕрстай Цхинвал, Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон педагогон институт мадӕлон ӕвзаг цӕмӕн? Бузныг, кӕмӕ баууӕндыдыстут, кӕмӕ ӕрбахуыдтат, уый уал зӕгъон ӕз. Ӕмӕ уӕ фарстай тыххӕй тофтӕ зӕгъдзынӕн ӕз фӕдӕн цыппар къласы гуырдзиагау. Скъола, ӕнӕхъӕн скъола нӕ фӕдӕн ӕз гуырдзиаг ӕвзагыл, фӕлӕ ахуыр кодтон фӕндзай цыппӕрӕм азмӕ, фӕндзай фӕндзӕм азмӕ. Нӕхимӕ хъӕуы гуырдзиаг скъола уыди, уӕддӕр иуылдӕр Ирыстоны гуырдзиаг скъолатӕ уыди. Ӕмӕ стӕй бакодтой уыцы аз, ахуыры аз бакодтой уырыссаг скъолатӕ Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыдӕй дӕр уыди фӕдзӕхст. Мӕ фыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕдзӕмсӕфт фӕцис ӕмӕ тынг бӕллыди чызгмӕ. Ӕз уыдтӕн фӕндзӕм. Ме фсымӕртӕ мӕ мад дӕр, мӕ фыды мад, мӕ фыды фыд иууылдӕр загътой афтӕ, нӕ чызг хъуамӕ сахуыр ӕнӕмӕнгӕй йӕ фыды фӕдзӕхст у, ӕмӕ мӕ акодтой Тбилисмӕ. Уырыссаг скъоламӕ мӕ бакодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕууон гуырдзиаг скъолайы, уырыссаг скъолайы, уый дӕр уыди централон скъола. Уыцы скъолайы ӕз фӕдӕн фарастӕм къласмӕ. Стӕй нӕхимӕ рацыдтӕн Ленингормӕ фӕстӕмӕ, дӕсӕм къласмӕ рацыдтӕн уырдӕм. Уый уыди афтӕ къулбадӕг чызджы ми. Уымӕн ӕмӕ мын уыди тынг хорз хӕлар чызг, ӕмбал, мӕ уыди тынг мӕллӕг. Мӕ мынӕй мӕ фыды фыды хомӕ цардтӕн ӕз, мӕ фыдӕн ничи уыдис, иунӕг уыди. Фӕлӕ мӕ фыды фыды хом царди, мӕ централон районы царди. Ӕмӕ мын йе нӕуагъто хӕдзармӕ. Хай, дам, у чохоткъа ӕрынчын. Фырмӕллӕг. Фырмӕллӕг уыди. Мӕ, дам, ардӕм кӕнӕм, кӕн сиуылдӕр дам фӕрынчын уыдзыстӕм. Мӕ фӕтӕргой дӕн. Фӕтӕргой дӕн мӕ мӕ гӕххӕттытӕ райстон мӕ нӕхимӕ ӕрбамидӕг дӕн. Тынг ныфсхаст уыдтӕн, нӕ мӕ чысылӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы цыдтӕн, уӕд кӕугӕ дӕр фӕкодтой. Зӕронд лӕг, тынг стыр патриархалон ирон лӕг уыди, цухъхъа дардта. Цухъхъа дардта фӕндзайӕм азты, ӕхсайӕм азты ирон цухъхъа дардта. Зӕронд лӕг уыди, тынг афтӕ цытджын адӕймаг уыди, мӕ зондджын лӕг уыди. Мӕ дам, абон, дам, цы зӕгъай, уый, дам, дӕхимӕ, дам, сом цы зӕгъай, уый та, дам, мах, ома фӕфӕсмон кӕндзынӕ. Мӕ хауцы дзырд мӕн Тбилисмӕ дӕр ныууагъта дзырд йӕхӕдӕг. Куыд мын загъта, афтӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ. Ӕмӕ ӕз хъуамӕ ацыдаин фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм Ереванмӕ. Уымӕн мӕ уыд чызг Ереванмӕ ацыди. Мӕ дӕр хъуамӕ хъуамӕ уыимӕ ацӕуын уырдӕм. Мӕ та мӕ ауагътой уырдӕм дӕр. Дӕлӕ дам Тбилисмӕ нӕ цу, мӕ дам Тбилис ахуыр кӕн. Ӕмӕ ӕз сбадтӕн Цхинвалы автобусыл, уӕд Сталин ӕрхуынди. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн ардӕм, ӕмӕ куы рхызтӕн, уӕд уыди репродуктортӕ уӕлийӕ афтӕйттыл ауыгъд уыдысты. Мӕ кӕцӕйдӕр чидӕр диссаджы ирон ӕвзагыл дзуры. Ӕз ракӕс-бакӕс кодтон, мӕ уый уыди 15 минут фондзы. Автобус афтӕ ӕрцыдис мӕ ракӕс-бакӕс кӕнын. Уӕлӕ уӕлийӕ чидӕр дзуры. Ныр ӕрлӕууыдтӕн ӕмӕ хъуыды кӕнын, кӕдӕм ӕз хъуамӕ озӕгдонмӕ ацыдаин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ стӕй фӕхъуыды кодтон. Хом Собесы ввахс у, Собесы хистӕр уыди Гусойты Бесо. Мӕ уый уыди мӕ мадӕн йӕ хӕрдӕггаг хӕдзар, иумӕ схъомыл сты, мӕ арӕх фӕкодта икой. Ӕз дӕн ӕрдӕм бафардӕг дӕн, мӕ дын бахостон дуармӕ, Бесо мӕрдты рухсагад. Хъӕбул сидзӕр дам дӕ, уымӕ Собес уымӕ мӕм цӕмӕ ӕрбацыдтӕ. Зӕнӕз Кетойы чызг дӕн. Нӕхи Кетойы чызг мӕм ныттыхсти, диссаг мӕ ма кодта сӕхимӕ. Иу дзырдӕй уыд созыз нӕ бахаудтӕн. Бацыдтӕн ирон уырыссаг хайадмӕ, билеты уыдис Къостайы биографи. Ме нӕ зыдтон. Херыныз дӕсӕм къласы афтӕ зыдтон, нӕ кӕсгӕ зыдтон ӕнӕхъӕн программӕ дӕсӕм къласы. Ӕмӕ мын хой афтӕ, хомӕ дам ардӕм цыдтӕ мӕ дам Къостайы биографи куыннӕ хъуамӕ зой. Мӕ та ныккъӕрцц кодтон, зӕгъӕн. Хомӕ зӕгъӕн, ӕз Тбилисы ахуыр кодтон. Мӕ зӕгъӕн, Ленингоры дӕсӕм къласы сахуыр кодтон. Мӕ мӕ уыцы программӕйы бафӕрсут. Мӕ ды райдыдта мӕ рафӕрс, бафӕрс мӕ ды Сӕлимӕтмӕ бахӕццӕ ис. Уӕдӕ ма дам мӕн Ходойы поэмӕ радзур, мӕ дын ӕз ныццӕлхъ дзурын, дзурын, мӕ мӕ нал уромы лӕг. Стӕй куыддӕр афтӕ сдыгъуырццӕг сты Нига ӕмӕ Гига истой фӕлвар. Ӕмӕ мын афтӕ фӕлӕудонмӕ мӕдтийӕ ныфс мӕ бацыди, ӕцӕгӕн ма исдзӕни, зӕгъгӕ. Рахызтӕн ӕдде иутӕ сахат фӕлӕудтӕн. Куы фесты, уӕд мӕм рахызтис. Ӕмӕ мын тынг дам дӕ фӕнды ирон хайад, мӕ зын тынг мӕ фӕнды. Ӕмӕ мӕм радта фарстатӕ. Мӕнӕ дам адон ахӕсс. Мӕ дам кӕд адон, бауырнын дам мын ӕй кӕн, кӕд дам адон сахуыр кӕнай, мӕ дам мӕм ӕрцӕуай фӕстӕмӕ, уӕд дам дӕ гӕды ныхас дӕ зӕгъыс. Ацыдтӕн чингуытӕ ӕртымбыл кодтон. Ӕмӕ Мӕргъиты Алексимӕ бацыдтӕн Рономӕ ӕмӕ загътон, зын уӕлӕмӕ гуырдзиаг хъӕу Морвит искӕдӕм хӕхтӕм, мӕ зӕгъӕн уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Хай бахудти афтӕ, Хомӕ дам дӕ ныфс куыд хӕссыс? Хомӕ за арвит мӕ, мӕм зын дыууӕ мӕй фӕстӕ сте комиссар барвит. Хорз дам, мӕм арвыста Баланы авдазоны скъола уыди хӕхты ортӕ мидӕгӕтӕг. Мӕ мӕ уырдӕм арвыста. Ныр уыд митовтӕ ныууӕрдовтӕ мӕ иу амонд уыд мӕ чингуытӕ ме мохостон, фӕндзӕм къласы уӕлӕ мӕ иуылдӕр сӕртымбыл кодтон. Ӕвзаг дӕр мӕ литературӕ дӕр. Ахастон сӕ мемӕ мӕ мит ныууарыди, нӕдӕр ӕмӕ бинонтӕ зонын, цы цы бадӕн, нӕдӕр ӕз зонын дӕлйӕ. Фӕндаг нӕ уыди. Фондз мӕйы фӕндаг нӕ уыди. Мӕ чи зоны, мӕн, мӕнӕн хӕй баххуыс кодта, дыууӕрдӕм куы кодтаин, уӕд афтӕ нӕ бацӕттӕ кодтаин мӕхи. Ӕрцыдтӕн та фӕстӕмӕ. Мӕ та мӕм хӕуцы билет ӕрхауди. Ӕмӕ афтӕ нал мӕ ныууадза Къоста. Мӕ Григорий Алексеевич. Фенӕм, фенӕм, куыд дӕ ныууадза. Радзырдтон сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмдзӕвгӕ дӕр дзы уыди, уый дӕр радзырдтон, отзӕг уыди кӕднӕрӕдинат. Ӕмӕ дисы бахудысты, никуы дӕр мӕ дӕр. Дӕхӕдӕг дын бацӕттӕ кодтой, дӕхӕдӕг ӕмӕ дзы чи бацӕттӕ кодта. Фӕлӕ хъуыддаг ам уыди афтӕ, ӕмӕ ӕз Ленингормӕ ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн, уӕд дзы уыди Кокойтӕ Уӕлгъа. Ӕмӕ афтӕ бакуыста мемӕ уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фӕхатыди тынг стыр цавӕрдӕр афтӕ мын кӕй ис ирон ӕвзаг мӕнӕ. Ӕмӕ мӕ хӕдзармӕ кодта. Мӕ мемӕ фӕкуыста. Хауцы ӕрмӕгӕй мӕ ӕсте куы бафарста Григорий Алексеевич мӕ сӕ куы радзырдтон, уӕд ӕй дисы бафтыдта тынг кӕй. Ме нӕ загътон, Кокойты Уӕлгъа у, зӕгъын. Иу дзырдӕй райдыдтон ахуыр кӕнын ӕмӕ дыккаг курсы мын снысан кодтой Къостайы номыл стипенди. Стӕй фӕскомцӕдис, факультеты фӕскомцӕдисы нымӕрдар дӕр, иу рӕстӕджы профцӕдисы нымӕрдар дӕр уыдтӕн факультеты, стӕй депутат дӕр сдӕн, пленумы комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг дӕр сдӕн институты. Иу дзырдӕй, хауцы азты ӕз сӕ фӕсивӕды базыдтон. Ӕнӕхъӕн филологимӕ къух уыдысты фӕскомцӕдис иууылдӕр. Ӕмӕ сабон дӕр бирӕтимӕ дӕ зонгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, ныфсхаст кӕй уыдтӕ. Уӕвгӕ, алчи йӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕн ӕндӕр горӕтмӕ ацӕуын ахуыр кӕнынмӕ. Зоя хӕрзчысылӕй баззадтӕ фыдӕй сидзӕрӕй. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ дӕ мады стыр фыдӕбон. Стӕй бӕлвырдӕй йӕ зонын, Зоя Космодемьянскаяйы тыххӕй дыл кӕй сӕвӕрдтой ацы ном дӕр, ацы диссаджы ном дӕр, ӕмӕ уыцы фыдӕбон дӕ мадмӕ кӕсгӕйӕ, уый дӕ сфӕлтӕрдта ацы фӕндвидардзинады фӕдыл ӕви кӕмӕй рахастай ацы миниуӕг, адӕймаджы миниуӕг? Ӕз ыл бирӕ фӕхъуыды кӕнын мӕ куыд рӕзтӕн ууыл. Мӕ фыды фыд дӕр, мӕ фыды мод дӕр. Мӕ мод уыди тӕнгӕстдӕр кусӕг адӕймаг. Дӕ мод мыггагӕй хатт? Гусойтӕй, Гусойтӕй. Дӕлӕ цъинагайраг чызг уыдис. Ӕмӕ уый дыууын астаздзыдӕй баззади фондз сидзӕримӕ. Афтӕ стыр кадӕн уыди Ленингоры районы дӕр. Ӕртын азы фӕбадти тӕрхондоны фарсмӕ, народный заседатель. Мӕ цалынмӕ фӕндон хай загътай, уӕдмӕ суд суд хунди Соро, Соро, сомихаг сылгоймаг уыди, фӕлӕ Соро хунди. Мӕ уый тӕрхон нӕ рахаста, цалынмӕ байхъуыста мӕ мадмӕ, уӕдмӕ. Ахуыр ӕм нӕ уыди цыппар къласы йеддӕмӕ. Фӕлӕ хъуыдыджы сылгоймаг уыди тынг. Стӕй ахӕм диссаджы кусӕг уыди, цы, ӕмӕ стахановец уыди. Ордентӕ, медицинӕтӕ йын дӕттой, мӕ мӕ фыды фыд офта, ацы ӕфсӕйнӕгтӕй дам дын дӕ тых сойынц, дӕ тых мӕ дам, цӕмӕн офтӕ кӕныс? Мӕ уый ницы сдзырдта, уӕддӕр йӕ куыст кодта, иу дзырдӕй тынг активон сылгоймаг уыди. Мӕ сывӕллон уыдӕттӕ куы но. Ӕз хорз хъуыды кӕнын, мӕ фыды мад кулинаримӕ тынг рӕхстис, нӕ? Ӕмӕ ахӕм цыдӕртӕ сарӕзта, ӕмӕ дзы уалдзӕджы уӕддӕр ныууагъта афтӕ цыдӕр мигӕнӕнты мидӕг, зӕгъгӕ, уӕд та дам нӕм исчи фӕцис. Мах фондз сывӕллоны уыдыстӕм ӕмӕ гӕнӕн иу афтӕ дӕр уыдаид, мӕ мах цыдӕр хъуыди, фӕлӕ нын нӕ радта. Уый хъомылдзинад у. Уый хъомыл кӕныны миниуджытӕ сты хӕуыдон. Ды хъуамӕ тыхсай хӕуыл, дӕ хӕдзармӕ исчи куы ӕрбахиза, уӕд ын йӕ размӕ цы хъуамӕ ӕрхӕссай? Уӕд ыл куыд хъуамӕ баузӕлай, куы нӕ хъуамӕ раарфӕ кӕнай? Мӕ хӕудӕттӕ ӕз мӕ чысыл ӕуыдтон. Мӕ фыды фыд нӕ комбӕсты уыди тынг дзырддзӕугӕ лӕг уыдис. Стӕй колхозы сӕрдар дӕр уыдис, сельсоветы сӕрдар дӕр уыдис. Иудзырдӕй, ахӕм бинонты хсӕн схъомыл дӕн, чи зоны, ахуыр нӕ уыдысты, фӕлӕ уыдысты стыр ӕгъдауыл хӕст. Нӕ бауырндзӕн, йемӕ мӕ чи хъусы, уыдон, ӕз мӕ бинонты ӕхсӕн ӕвзӕр дзырд никуы фехъуыстон. Ӕнӕгъдау ӕвзӕр нӕ, фӕлӕ ӕнӕгъдау дзырд никуы фехъуыстон. Уый мӕ фыды фыд рывӕрдта уыцы фӕтк. Лӕппутӕй куыннӕ фехъусон иуӕй дӕр. Мӕ фыд афтӕ ныффыста, мӕ мадӕн куы арвыста, мӕнӕ чызг ныййардтон, зӕгъгӕ, ӕз гуыбыны баззадтӕн. Ме мӕ мад ныффыста, зӕгъгӕ, мӕ къухдарӕн дам мын гьеныр, мӕнӕ дам чызг ныййардтон, уый йын дзырдта мӕгуыр, мӕнӕ дам чызг кӕд ныййара, дам дын къухдарӕн балхӕндзынӕн. Ӕмӕ хацы мӕ мад къухдарӕныл нӕ тыхсти, фӕлӕ, зӕгъгӕ, барӕвдауынӕй нӕ хастай, уӕддӕр кӕмдӕр ӕй ӕхсызгондӕр ын уыдзӕни, мӕ стер ӕрвыста. Мӕныл дам нӕмӕг ихуарӕгау кӕны. Мах дам нал фервӕздзыстӕм, ӕвзӕр уавӕры дам стӕм тынг. Фӕлӕ, дам, мӕ чызгыл цывӕр зой. Мӕ мад сӕххӕст кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дам, кӕд, дам, ӕз нӕ фервӕзон. Кӕд, дам, ӕрцӕуон, уӕд, дам, дӕ къухдарӕн цӕттӕ у, фӕлӕ, дам, кӕд нӕ фервӕзон, уӕд, дам, мын ӕй йӕхицӕн балхӕнын кӕн. Мӕ мад мын фыстӕг дӕр равдыста, хорз, дам, ӕй сахуыр кӕн, уый, дам, чызг у, мӕ, дам, хъуамӕ ахуыр уа, фӕлӕ, дам, лӕппутӕ сӕхи дӕр рахӕсдзысты физикон ӕдӕй куыстӕй, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ ӕз ахуыр куы фӕдӕн, нӕхимӕ райдыдтон кусын. Мӕ фыццаг мызд куы райстон, уӕд мӕнӕ мӕ мад мӕ разы ӕрӕвӕрдта фыстӕг. Уӕд мӕ мӕнӕ нӕ бакастис. Мӕнӕ, дам, хӕуи бакӕс. Мӕнӕ зофтӕзӕн, уомӕ мын раздӕр загътайс мӕ зӕгъӕн, дын мӕ стипендийӕ дӕр тымбыл кодтон, афтӕ хынджылӕг кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕн. Ӕмӕ афтӕ бакодта, нӕ, уымӕн, дам, ӕнӕ хӕс уыди афтӕ. Ерын къухдарӕн, стыр къухдарӕн ын ӕй балхӕдтон. Ӕмӕ диссаг уыди тынг. Никуы ӕролоста, мӕрдтӕм дӕр ахаста хӕуи. Афтӕ, йӕ хӕстӕджытӕм дӕр-иу куы бацыди мӕ ахӕм диссаджы адӕймаг уыди, фӕззӕг-иу ӕртӕмбыл кодта халсар ӕндӕр ӕнӕ мӕ устесӕй адих кодта уый уымӕн, уый уымӕн, уый уымӕн. Тбилисы рахӕц-бахӕц кодта хӕстӕджытыл. Мӕ усте та Цъинагорырдӕм рацыди хотӕм. Мӕ та уыдонӕн дӕр ӕрхаста. Мӕ уе хотӕм куы ацыди кӕнӕ хӕстӕджытӕм, уӕд-иу ӕй афтӕ систа, уыдон мын-иу ӕдзырдтой, йӕхӕдӕг нӕ афтӕ-иу бакодта. Уый уыди диссаг, мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатт ардӕм мӕм куы рцыди, уӕд-иу къухдарӕн афтӕ мӕ афтӕ кодта. Хӕуи уыди ахӕм стыр ӕнувыддзинад, уарзондзинадыл, нӕ? Ӕмӕ ахӕм стыр кад кодта йӕ сӕрыхицауӕн, ӕмӕ рахаста ном, рахаста кад, рахаста цыт. Иууылдӕр ӕй хуыдтой сӕхи, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр тынг лӕггадгӕнӕг уыди, мӕ кусӕг адӕймаг нӕ уыди тынг, мӕн ном уыди районы тынг стыр ном ын уыди. Ахӕм ӕцӕгӕн ахӕм бинонты хсӕн схъомыл дӕн ӕмӕ ӕцӕгӕн ныфсхаст дӕр ӕмӕ дӕн. Чи зоны, мӕнӕй бауырнын кодтой, адӕймаг адӕймаг хъуамӕ уа удӕгас ӕмӕ цардӕгас. Ӕз уыдтон хӕуи. Мӕ ӕцӕгӕн стӕй ӕцӕгӕн уӕларвон тыхтӕ дӕр ис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уӕларвон тыхтӕ дӕр ис, мӕ уыцы тыхтӕ дӕр адӕймагӕн ӕххуысгӕнӕг сты. Ӕххуысгӕнӕг уӕд кӕддӕриддӕр. Дзӕбӕхӕй цӕр. 1968 аз Битаронӕн уыд хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн аз. Ахуыр фӕдӕ, кусынмӕ бацыдтӕ нӕ бӕстӕйы Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институтмӕ, уыцы иу рӕстӕджы аспирантурӕмӕ дӕр ӕмӕ райдыдтай кусын диссертацийыл. Уыцы рӕстӕгыл уый стыр ӕнтыст у. Уый дын иу, уый дын дыккаг, уый дын ӕртыккаг, кӕд гӕнӕн и, уӕд лӕмбынӕгдӕр. Куыд виппайдӕй бафтыдысты дӕ къухы? Виппайдӕй ӕвӕццӕгӕн нӕ бафтыдысты, уӕддӕр иу ӕртӕ фыдӕбон кодтой. Виппайдӕй мӕнӕ куы ныццой мӕ дӕ къухы куы авӕрой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕцӕуынмӕ бацыдтӕн ӕз Тбилисы ӕвзагзонынады институтмӕ. Бинонты хицау уыдтӕн уӕд ӕмӕ дзы боныхъӕдмӕ бацӕуӕн нӕ уыди. Уым уыди, фӕлӕ мӕ уавӕртӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иугӕр сырх дипломыл фӕдӕн ӕмӕ Къостайы номыл стипенди истон, уӕд ӕз мӕхицӕн уыцы бар нӕ радтон, мӕ афтӕ ӕгуыдзӕгӕй уон хӕуцы зонад-иртасӕн институты. Уӕн зонадон кусӕгӕй нӕ бацыдтӕн, ӕз бацыдтӕн лаборантӕй. Конкурс расидтысты лаборанты бынатмӕ, мӕ уыдыстӕм иостӕй, фӕлӕ дзы мӕн йеддӕмӕ ничи бацыди боны уыцы фӕлварӕнгонд нӕл кодта Гӕбӕраты Никъала. Иудзырдӕй бацыдтӕн кусынмӕ ӕмӕ афтӕ куы ракӕс-бакӕс кодтон, нӕ къӕридоры дӕр-иу куы фӕцӕцыдысты, нӕ нӕ кусджытӕ, уӕд-иу афтӕ хъавгӕ цыдысты, Никъалайы ма бахъыгдарой, Дзаттейы ма бахъыгдарой, Нафийы ма бахъыгдарой. Ӕз бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, цыдтӕн ӕрвылмӕй дӕр уырдӕм. Тедеты Уӕлгъа уыди мӕ разамонӕг. Диссертацийыл виппайды нӕ райдыдтон кусын, диссертацийыл кусӕн ис ӕрмӕстдӕр иуӕд, ӕмӕ ды фӕлварӕнтӕ куы радтай. Уыцы заманы махӕн ирон ӕвзаджы хайады куыстой дыууадӕс адӕймаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатыл. Уый уыди эпохалон куыст. Уыцы дзырдуаты нысаниуӕг абон нырма ирон адӕм нӕ бамбӕрстой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат цы нацийӕн нӕй, цы адӕмыхаттӕн нӕй, цы зонад нӕй, уыцы зонад размӕ йе взаг никуы ацӕудзӕнис. Уымӕн ӕмӕ дзырдтӕ сӕфынц. Дзырдтӕ сӕфынц адӕмимӕ. Иры абоны ӕвзаг куы сисӕм мах, уӕд абоны ӕвзаджы дуне ног дзырд ис. Ӕмӕ уыцы ног дзырдтӕ цӕуынц ног предметтимӕ, ног ӕмбарынадтимӕ. Фӕлӕ уыцы дзырдуат уыдон не сты. Уыцы дзырдуат ис ирон цард цӕмӕй уыди. Ӕмӕ ирон зонад дӕр мӕ ирон ӕнӕхъӕн архайд уыцы дзырдтӕ сты уыдон. Ӕмӕ адӕм куыд кардзыд кӕнынц ӕмӕ куыд аивгъуыйынц, ацӕуынц ацы цардӕй, афтӕ хӕцынц дзырдтӕ дӕр семӕ. Мӕ уый уыди тынг стыр ӕнтыст нӕ зонад-иртасӕн институтӕн. Исчи мӕ афтӕ куы бафӕрсы, иууыл ӕнтыстдӕр дзы цы уыдис, уӕд ӕз зӕгъын фыццаг ацы дзырдуат зӕгъын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Анеты Захары куыстытӕ дӕр, Санахъоты Мураты куыстытӕ дӕр, Цхуырбаты Иоанны куыстытӕ дӕр, Гаглойты Зинайы дӕр. Иу дзырдӕй, стыр плеяда дзы уыди зонадон кусджыты. Зонадон куысты цӕгӕйдӕр чи кодта, ӕмбаргӕ иуылдӕр кӕнынц, фӕлӕ сӕ чи кодта, уыдон стыр адӕймӕгтӕ уыдысты тынг. Фӕстӕдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гаглойты Юрийы фарсмӕ ӕз никӕй ӕрӕвӕрдзынӕн, иууыл диссагӕй Тъехты Баграты фарсмӕ нӕ. Уыдон ахӕм куыст бакодтой ирон зонадӕн, мӕ уыдонӕн абон нырма аргъ нӕй. Нӕ сын ӕрцыди нырма аргъ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ паддзахады сӕргълӕуджытӕ чи сты, разамонджытӕ чи сты, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ цымыдис кӕной. Алӕмӕт цы цӕуы нӕ зонад-иртасӕн институты, университет цӕттӕ кӕны дипломджынты. Стӕй уыцы дипломджытӕ бацӕуынц уырдӕм. Мӕ уым та цы цӕуы? Ӕмӕ дарддӕр цы? Мӕ дарддӕр куыд? Хера уыцы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатӕй дыууӕ томы рацыдис. Фыццагмӕ дыккаг том, уыдон сты сабидӕтты дӕр, уыдон сты скъолаты дӕр. Уыдон мӕнмӕ нӕ хауынц сӕ апарахат кӕнон, фӕлӕ ӕз зонын, сӕ куы нарвитон, уӕд баззайдзысты кӕмдӕр. Мӕ сӕ арвитын, мӕхӕдӕг фӕдзурын скъолаты директортӕм, мӕ сӕ арвитӕм. Ӕмӕ уыцы дзырдуатыл цы куыст ӕрцыди, иу 1937 азы хӕуцы хъуыды загъта Васо. Миллеры дзырдуаттӕм сарӕзта мӕ цы уый у? Фӕлӕ хъӕуы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат саразын. Фӕлӕ райдыдтой йыл кусын ӕхсайӕм азты, ӕрмӕстдӕр ӕхсайӕм азты. Уӕд бирӕ ныхас цыди, уырыссагау дзы радтой ӕви ма радтой, мӕ уӕддӕр аскъуыддзаг кодтой, уый Васойы хӕдӕг дӕр ӕз хъуыстон ӕмӕ ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, уырыссагау хъуамӕ дзырд тӕлмац цӕуа ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Цӕмӕй исчи куы бацымыдис кӕна, уӕд ын йе нысаниуӕг уӕддӕр фена. Уым мах студенттӕ нӕ дӕ бауырндзӕн, Арина, 10 азы фӕкуыстам фысджыты уацмыстыл. Мӕ сыл куыд куыстам? Мӕнмӕ радта, зӕгъӕм, Никъала, Гӕбӕраты Никъала, рухсаг нӕ, радта мӕм Гӕдиаты Секъайы. Секъайы ӕз абон зонын нӕ кӕсгӕйӕ. Кӕцы дзырдты, кӕцы фарстыл иу дӕр зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕз фӕкуыстон ӕртӕ Алкӕцы хъуыдиатӕй дӕр алкӕцы дзырд фыст хъуамӕ ӕрцыдаид. Афтӕ сыл куыстам. Ӕмӕ стӕй иу килограмм куы ныффыстон. Мӕнӕ афтӕ карточкӕтӕ уыдысты. Уӕд нын иу радтой ӕртӕ сомы. Уыцы ӕртӕ сомы абон стыр тӕмины. Мӕ ӕвӕд уыцы дзырдуатыл цы студенттӕ бакуыстой, уыдон абон ӕз ма сӕ кӕлонбӕл фылдӕр зонынц, хуыздӕр зонынц ирон ӕвзаг. Ӕмӕ херы ныртыккаг дом уӕртӕ цыппӕрдӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ӕнцойӕм, ӕнцойӕм, цыппӕрдӕсӕм азы. Уый хцайы фӕрӕзтимӕ баст у. Фӕзианис нырма Гӕбӕраты Никъала. Фынддӕсӕм азы редактор фӕзианис. Хъуамӕ бакуыстаиккой Цӕгат Ирыстоны ахуыртӕ дыууӕ, Цӕгаты Настя ӕмӕ Тагъазты Харум, Хуссар Ирыстоны Гӕбӕраты Никъала ӕмӕ редактортӕ чи хъуамӕ уыдаиккой, Цхуырбаты Замирӕ. Ӕрвылкъуыри дӕр майрӕмбоны уыдон иу ӕрбатымбыл сты, мӕ иу къуыри цы бакуыстой, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй радзырдтаиккой кӕрӕдзийӕн, мӕнӕ уыцы дзырд афтӕ, мӕнӕ уый афтӕ. Уым уыди хъуыдыйӕдтӕ дӕр, уым уыди йӕ грамматикон фӕрӕзтӕ дӕр цавӕр у миногон у вицуг, хӕудӕттӕ иууылдӕр амынд цыдысты ӕу. Ӕмӕ баззадис афтӕ, ӕмӕ Хацы ӕртыккаг томы редактор уыди Цхуырбаты Валентин. Цыппӕрӕм томы уыди Уанеты Владимир. Ӕмӕ хӕст куы райдыдта стӕм азы, уӕд Цхуырбаты Валентинӕн йӕхимӕ уыдысты ӕрмӕг, нӕ ӕртыккаг том ӕрмӕг, фӕлӕ цыппӕрӕм том нырма ӕвнӕлд нӕ уыди. Мӕ ауйас карточкатӕ сты уыдон афтӕ ууыл сӕмбарын кодтой дзырдты. Мӕ уыдон сты аластой Цӕгат Ирыстонмӕ. Цӕмӕй ам ма фесӕфой хӕсты рӕстӕджы. Нӕ, стӕм осты. Аластой сӕ фалӕмӕ мӕ сӕ фӕстӕмӕ куы ластой, уӕд Уаниты Ладик загъта, афтӕ нӕ ӕдом. Ӕз домӕ нал сороздзынӕн. Ӕви мӕ Никъала йӕхӕдӕг сорозта. Ерын цыппӕрӕм том редакцигонд ӕрцыди Гӕбӕраты Никъалайӕ. Афтӕ рауад уыцы дзырдуаты хъуыддагмӕ ма ноджыдӕр иу хатт дзурын. Уыцы дзырдуат у ӕнӕхъӕн эпохӕ. Уартӕ суанг ирон адӕм дзурын куы райдыдтой, уӕд ӕрыммӕ дзырдтӕ куыд сты ӕмӕ сӕ куыд дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ дӕр ма абон дӕр ма уыдон иууылдӕр сты хъуыдыйӕдты мидӕг, хъуыдыйӕдты мидӕг. Фысджытӕй сӕ истом мах уыдон иууылдӕр. Уымӕн стыр аргъгӕнӕн ӕрвылаз дӕр цыдысты экспедициты. Уымӕн мӕ хъӕутӕ ма уӕддӕр кардзыдодемӕгтӕ цардис ӕмӕ сӕ хъуамӕ бафарстаиккам. Мӕ ӕз дӕр семӕ баиу дӕн. Лаборант уыдтӕ, фӕлӕ мын мӕнӕн дӕр бар радтой ацӕуын семӕ. Уымӕн мӕ диссертаци райдыдтон кусын. Мӕнӕн уыди хӕстӕгдзинады терминтӕ ирон ӕвзаджы. Ӕмӕ тынг бирӕ темӕтӕ нӕм уыдис. Иу фадыг дӕр нӕй, ӕмӕ диссертаци фыст не рцыдис. Иууылдӕр Дзабиты Зарбег дӕр, Плиты Муссӕ дӕр, Цхуырбаты Валентин дӕр, Уанеты Ламиде, Пухаты Лариса дӕр, Тедеты Герас дӕр, иууылдӕр куыстам мах ацы дзырдуатыл. Ӕрмӕг тымбыл кодтам. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чингуытӕ дӕр дзы стӕй рауагътам уыдонӕй нӕ дзырдуӕттимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ӕз адон афтӕ кусгӕ кодтон, мӕхӕдӕг ахуыр кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экспедициты семӕ цыдтӕн. Ӕмӕ мӕ диссертаци ӕз бахъахъхъӕдтон 32 азы мыл цыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕдтон хорз, афтӕ ӕппӕлгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ мӕм Арнольд Чикобова фӕдзырдта, куы бахъахъхъӕдтон мӕ диссертаци, уӕд мӕ Димитр Гаврилы фырт уыди мӕ оппонент ардыгӕй, ӕмӕ Тбилисӕй та Мзия Андроникашвили. Ӕмӕ дыууӕ дӕр ахӕм хъарм ныхас фӕкодтой, махӕм, куыд ӕй зӕгъон, фӕлмӕн ныхас ӕмӕ бузныджы ныхас. Ӕмӕ мӕм стӕй Арнольд Чикобова фӕдзырдта, мӕ мын афтӕ Кавказаг ӕвзӕгтӕ, дам, сахуыр кӕн, гуырдзиаг, дам, зоныс мӕ, дам, кавказаг ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕн. Мӕ, дам, сараз диссертаци, докторон диссертаци Общекавказский лексический фонд. Ӕрбацыдтӕн нӕхимӕ хом, Никъала нӕ уыди, уӕд уым куы хъахъхъӕдтон мӕ диссертаци, уӕд. Ӕмӕ не загътон. Зын афтӕ мӕ загъта, Арнольд мӕ зӕгъын куыд бакӕнон. Мӕ мын иу къуыри фӕстӕмӕ фӕдзырдта, афтӕ фонетикӕмӕ рахиз. Фонетикӕ дам ӕгуыст у бынтондӕр, ничи дам нӕм иу специалист дӕр. Ӕмӕ дам райдай райдыдтон, Арнольдмӕ та ныццыдтӕ фӕстӕмӕ. Мӕ дам, уый дӕр дам ницы кӕны хауӕттӕг, ничи дам ӕм изын нӕ. Мӕ мӕ арвыста лабораторимӕ. Гуырдзыстоны гуырдзиаг ӕвзаджы фонологон лабораторимӕ. Мӕ дзы куыста 123 адӕймаджы. Мӕныл уый ахӕм дис бафтыдта, ахӕм нӕ. Хуссар Ирыстоны ӕрмӕстдӕр ӕз кусын, бакуыстон фонетикӕ, фонологийыл. Дӕр ничи. Цӕгат Ирыстоны дӕр хӕйтмардзӕ не сты. Гъеныр цыдӕриддӕр фыст ӕрцыдис абоны онг. Зӕгъӕм, Боготы Никъала, Бекъоты Димитр дӕр, Бязырты Александр дӕр, Къулаты Гала дӕр, бирӕ чидӕртӕ фӕфыста мыртыл дӕр, фӕлӕ уыдон сты иууылдӕр афыстон, описательно. Мӕ ӕрмӕгӕн зонад уый уымӕн йӕ бындурмӕ хъуамӕ нывналай. Кӕцӕй ӕмӕ куыд? Цӕмӕн у абон афтӕ? Мӕ дзудон ахуыргӕнӕг нӕй. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонад дӕр чысыл фӕстӕдӕр алӕууыди, уымӕн ӕмӕ иумийаг темӕтӕ нӕ исӕм хайады дӕр, иу хайады дӕр, алкӕцы адӕймаг дӕр кусы йӕхимӕ хуыздӕр цы кӕсӕуй, йӕхимӕ цымыдисондӕр цы кӕсуй. Мӕ хайады куысты та хъуамӕ иумийаг темӕтӕ, иумийаг проблемӕ дзы хъуамӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламент. Ӕхсӕнадон патриотикон змӕлд «Адӕмон ныхас». Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институт, Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университет, иудзырдӕй, ӕхсӕнадон архайӕг. Бинойнаг уӕвгӕйӕ, ӕппынӕдзух хъуамӕ уыдаис зонадон балцыты куы Мӕскуыйы, куы ӕндӕр горӕтты дӕр. Ӕмӕ уӕд дӕ бинойнаг дзӕнӕты бадӕт. Уӕд-иу дын никуы бауайдзӕф кодта, хӕуцы рацу-бацуйы тыххӕй? Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕ цардӕмбал Федор Хариботы тынг зондджын адӕймаг уыди. Уыди. Хорз хъуыды кодта цардыл. Ӕмӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын ӕуый, ӕмӕ мӕн ацы адӕмон ныхасмӕ дӕр иууылдӕр уыди мӕ фарсмӕ. Уый тыххӕй нӕ мӕ мын тӕрсгӕ кодта, уый тыххӕй мӕ уый дӕр тырныдта ацы хъуыддагмӕ. Мӕнӕн уыдис нӕ, нӕ царды махӕн уыдис иу фӕндаг, иу хъуыды, ӕмӕ цыдыстӕм иумӕ, ӕмдзу цыдыстӕм. Боны фӕстагмӕ ма мӕхӕдӕгӕй ӕз сразӕнгард кодтон, цӕмӕй Хуыгаты Геор мӕрдты рухсагӕтон театры иу дыууӕ азы куыста режиссерӕй, мӕн уый афтӕ ӕрвитын дӕ ӕз режиссеры курсытӕм Мӕскуымӕ. Ӕмӕ цыдӕр афтӕ дызӕрдыг куыд кодта, афтӕ росты. Цӕугӕ, хъуамӕ ацуай ӕнӕмӕнгӕй дӕр, уӕдӕ куыд? Иу дзырдӕй Олег Ефремовмӕ уый фӕцис ӕнӕхъӕн афӕдз. Уый иронау никуы ахуыр кодта. Ӕмӕ ныффыста пьесӕтӕ дӕр, сценаритӕ дӕр арӕзта, сабидӕттӕн дӕр саразын кодтон. Мӕ йӕ куы цӕй уыдтон ӕз, уӕд циу бирӕ хатт-иу мемӕ хъаугъа дӕр кодта, гъай, дам, ды раст нӕ дӕ, ӕз, дам, раст дӕн, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн адӕймаг курдиатджын куы у, уӕд курдиатджын у алыран дӕр, малцыппӕтӕй дӕр. Ӕмдзу уыдыстӕм нӕ хъуыдыйы мидӕг. Битарон, уӕлдӕрӕй куыд банысан кодта, афтӕмӕй стырдӕр ӕнтыстыл нымайыс ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Фӕлӕ уӕддӕр мӕхимӕ афтӕ кӕсы, стырдӕр ӕнтыст дын у Абайты Васоимӕ фембӕлд. Йемӕ куыст ӕмӕ стӕй Авеста уый фӕстӕ. Кӕд гӕнӕн уӕд лӕмбынӕгдӕр уыцы рӕстӕджытыл. Ерын ӕз ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатын тест ӕз мӕхиуыл не нымайын. Уымӕн ӕмӕ дзы автор нӕ дӕн. Ӕз дӕн ӕрмӕстдӕр ӕмкуыст кодтон ӕз дӕр уыдонимӕ. Нӕ? Уый у ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстоны зонады ӕстӕрын тест. Рауадзинаг у топонимты дзырдуат дӕр. Дзидзо теори Цхуырбаты Замира сыл фӕкуыста ӕмӕ сӕ ӕстены фӕдзӕхста, куы марди, уӕд йӕхӕдӕг загъта. Афтӕ зӕгъӕм, мӕ мӕнӕ мардимав нӕ, афтӕ арӕх фӕкодта. Чи зоны, тагъд амӕлон, мӕ сӕ иурамӕ раттут, иура взонг у, иура экспедициты цӕуы, иура дзырдтӕ хорз зоны. Мӕ сӕ раттут уымӕ. Мӕ куыддӕр мӕ ахицӕн и царды, афтӕ мӕ сӕ мах бафӕдзӕхстам Дзиццойты лӕппуйы ӕмӕ сӕ хорз сарӕзта тынг. Бантысӕты ноджыдӕр. Херын ӕртыккаг томыл кусы, ӕртыккаг томӕй фыццаг хай ӕрбахаста, цӕттӕ у ӕндӕраз. Мӕ хца нӕй. Афтӕмӕй та сты нӕмӕнгхъӕуӕг. Нӕмӕнгхъӕуӕг нӕ нӕ. Ӕнӕзонодӕй ӕхсӕнад нӕ цӕры. Уый алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара. Ахуыр, сабидон, скъола, зонад. Хӕудон сты паддзахадӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ мӕцъистӕ. Мӕ хъуамӕ алчидӕр ӕмбара. Фӕлӕ хъыгагӕн алкӕцы адӕймагӕн не мбары хӕуи. Ӕз Васоимӕ лӕгӕй-лӕг мӕ базонгӕ дӕн, уый уыди ими фарасады ӕвдай ӕстӕм азы. Ӕз цыдтӕн командировкӕйы, мӕ мӕм Алексей Мӕргъиты фӕдзырдта, мӕ мын афтӕ, мӕнӕ дам ацын ӕфтахӕс Василий Ивановичмӕ, бацу мӕ дам, ма бахӕссӕм сӕ, мӕнӕ сӕ Мӕргъиты Алексей Мӕ уыдон уыдысты ӕвдай фӕндзӕм азы юбилейы нывтӕ. Мӕскуыйы. Васойӕн йӕхи юбилейы нывтӕ, хо. Херес ӕз ныххостон, бацыдтӕн ӕм институтмӕ, лекци кастис. Мӕ ӕрвыл майрӕмбоны дӕр касти лекци ӕрвыл майрӕмбоны. Ӕмӕ лекци кастис, ӕмӕ лекци куы фӕцис, уӕд аспиранттӕ мӕ рахызтысты. Мӕ ӕз афтӕ бахизын дӕр, нӕ вӕндӕн ӕххӕст бахизын дӕр мӕ. Мын таджикаг чызг дзы уыди, ӕрӕндӕр секторы кусы. Мӕ мын уый афтӕ, бацу дам, мӕ дам, разы лӕу, мӕ дам, дӕ бон хорз зӕгъ. Бацыдтӕн, ӕрлӕууыдтӕн, мӕ уыйас кӕцӕй уӕндыдтӕн, да, фӕлӕ сын, дӕ бон хорз, Василий Иванович. Мӕ цыма мӕнӕ бындз фӕхӕцыди, афтӕ фӕкодта мӕ. Чъребайы Ӕз дӕн Чъребайы Василий Иванович. Мӕ афтӕ уӕд фӕкасти, мӕ чиныг кӕсы фӕуагъта. Мӕ дам чи дӕ, зӕн Битарты Зоя дӕн. А, Битараты! Мӕнӕ фидиуӕджы чи мыхуыр кӕны, арӕх уый дӕ. О, о, мӕ дам ацырдӕм рацу мӕнӕ мӕ йӕ цурмӕ бакодта. Мӕ мӕ ӕрбадын кодта йӕ фарсмӕ мӕ мын белочка конфеттӕ мӕ разы ӕрӕвӕрдта. Систон дзы иууылдӕр чи фӕндӕм ма бацыдаид, аспиранттӕ дӕр-иу лекци куы фестӕм, нӕ, ӕз нӕ фӕлӕ уыдон, семӕ уыдтӕн, ӕмӕ-иу уӕд-иу ӕрӕвӕрдтой конфеттӕ. Иу лекци дӕр нӕ уыди, мӕ конфет ма ӕрӕвӕрдтой. Белочка. Хо. Уыдис иу иуӕй хоты дӕрдтӕ дӕр, фӕлӕ иу белочка в основном, мӕ ноцы белочка систон менӕ бохор, абон дӕр мын увӕрд. Мӕнӕ куыд талисман афтӕ нывӕрдтон. Нӕ зонын цӕмӕн, фӕлӕ нывӕрдтон. Иу дзырдӕй, ӕрбадынмӕ кодта, фӕныхас кодта, мӕ Тъемел дӕр фӕныхас кодта, иумиаг ныхас дӕр, ӕхсӕнадыл дӕр фӕныхӕстӕ кодта, иу дӕр политикӕ тынг цымыдис кодта. Он не был политиком, да, как бы, да, фӕлӕ цы загъта, уый политикӕ, уыдон сты ӕртыккаг томы. Мӕнӕ цы чиныг сарӕзтон Фарнвасонӕ, уым сты ӕртыккаг томы, уыдон. Мӕ сӕ мысинӕгтӕ хуызы чидӕримӕ дзурӕм афтӕтӕ. Мӕ сӕ адӕймаг куы кӕсы, уӕд зӕгъы, хай, ӕвӕццӕгӕн, ахуыр адӕймаг куыннӕ суыдаид, уӕд уыдаид тынг стыр политик мӕ философ. Тынг диссаг. О, ӕмӕ стӕй ӕз афтӕ бакодтон, зӕгъын, чи зоны, ӕрцӕуон мӕ, зӕгъын, мӕ лекцитӕм нӕ бауадздзыстут. Фенӕм да, фенӕм, афтӕ бакодта. Преми йын радтой йӕ 80 азы юбилейы цытӕн, уый уыди 85-ӕм аз. Ӕмӕ дын ӕз командировкӕйы дӕн ӕмӕ бацыдтӕн той институтмӕ. Мӕ Мисоты Мӕхӕмӕт мӕ диссертацийӕн рецензи уый радта. Ӕстыр банкет скодта Исоты Мӕхӕмӕт ӕмӕ Васо центры бады, ӕз дын Наполеон куы скӕ, Наполеон он обожал. Ӕмӕ дын Наполеон скодтон ӕмӕ дзы ӕрсагътон сирен. Ӕмӕ сарӕзтон мӕсыг Наполеоны хыссӕйӕ. Мӕ дзы мидӕгӕй цырагъ ссыгътон. Ме афтӕ мӕ куы бахастон, ме не разы куы рывӕрдтон, уӕд лӕг афтӕ кӕсгӕ баззад, ацы цырагъ та кӕцӕй судзы, зӕгъгӕ. Исоты Мӕхӕмӕтмӕ сыстын кодта. Хуссар Ирӕй дам цыдӕр мам ничи, зӕгъгӕ. Ӕз уый кӕцӕй хъуамӕ хъуыды кодтай, мӕ академиктӕ дзурынц, ӕз дӕр хъуамӕ дзурон, нӕ? Ӕмӕ уал мӕ ныхас иронау загътон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй бахатыр кӕнут, зӕгъын, уырыссагау дӕр иу дыууӕ дзырды загътон, фӕлӕ ӕз афтӕ куы загътон, дзы Василий Иванович, зӕгъӕн, Васо дӕ ничи хоны, хонынц дӕ нӕхи Васо. Мӕ афтӕ ӕхсызгон ын уыди, мӕнӕ куыд сывӕллон сывӕл, афтӕ ныххудти. Ӕцӕг? Зон ӕцӕг, ӕцӕг. Ӕмӕ уый фӕстӕ йӕм ӕз бацыдтӕн. Мӕ загътон, зын стажировкӕйы хъуамӕ ӕрцӕуон. Ӕрма мӕ къухы нӕ уыди стажировкӕ афтӕмӕй. Тырныдтон, цӕмӕй ацӕуон. Мӕ дам хорз хорз ӕрцу. Мӕ мын афтӕ. Мӕ дам афтӕ ма фенхъӕлмӕ дам дӕ нӕ фӕрсдзынӕн. Ома ӕрмӕст аспирантты фӕрсдзынӕн, ӕрмӕгӕй нӕ. Херен ацы лекцитӕ цыдысты, къуыри сӕ кастис иу хатт. Мӕ-иу иу афӕдз кастис ӕнӕхъӕн афӕдз Авеста, рагон ирайнаг ӕвзаг, нӕ? Мӕ-иу иннӕ аз та кастис рагон персайнаг. Мӕ ӕз бахаудтӕн фыццаг аз рагон ирайнаг куы кастис, уӕд. Мӕ ма ӕз рагон персайнагмӕ дӕр январьонг байхъуыстон ноджы, райстон ноджы 4 мӕйы. Ам. Мӕ мӕ ныууагътой 4 мӕйы ноджы. Ӕмӕ йын ӕз фыццаг лекцимӕ куы байхъуыстон, уӕд иумиаг ныхас кодта нырма зороастризмы тыххӕй, авестайы тыххӕй мӕн дӕр ахӕм. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, гӕнӕн ис ӕмӕ зӕгъӕн, магнитофоны имӕ ӕрбацӕуын мӕ дӕ зын ныффыссон. Мӕ мын афтӕ мын дам дӕ цӕмӕ хъӕуы, мӕ дам сӕ ныффыссай. Мӕ зӕгъӕн, херын ӕз востоковедение нӕ фӕдӕн. Ӕз цӕттӕ нӕ дӕн куыд хорз специалист афтӕ дӕр. Кандидат дӕн, нӕ кандидат дам нӕ дӕ. Мӕ кандидат дӕн нӕ, фӕлӕ дам афтӕ кӕсмӕ тынг цӕттӕ дӕн. Мӕм уый тынг дис фӕкасти. Афтӕ дам ӕрба никуы ничи загъта, кандидат дӕн, фӕлӕ тынг цӕттӕ нӕ дӕн. Ӕрбахастам. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтон ӕз лекцитӕ фыссын. Фыццаг лекци куы байхъуыстон, Авестайы анализ кодта текст у, ӕмӕ ӕрма хъуамӕ текст иу хъуыдыйад бакӕса. Чи йӕ кӕсуй, ӕсте хъуамӕ фыццаг дзырд райхала фонетикон ӕгъдауӕй, ӕсте хъуамӕ йӕ хъуыды дӕр зӕгъа, ӕсте йын хъуамӕ йӕ сконд мидӕгӕй, хъуыдиаты мидӕг куыд архайы. Хӕудӕттӕ мӕ сӕм куы байхъуыстон, уӕд мӕ сӕрӕй кӕф фӕтъыстон мӕхинымӕры. Мӕ та загътон, зӕгъӕн, нӕмӕнгӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕз восток нӕ фӕдӕн, мӕ сӕ хъуамӕ ныффыссон дарддӕр, фыссӕ, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст ӕз загъта афтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй фӕрсдзынӕн дӕу дӕр. Кандидат дӕ, кандидат нӕ дӕ, уый мӕнмӕ нӕ хауы. Ды бадыс мӕнӕ мӕ разы. Ӕмӕ дзы хъуамӕ фӕстиуӕг уа. Мӕ дзы ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ӕз фенон, ды мӕн кӕй ӕмбарыс. Ӕмӕ дзы цавӕрдӕр фӕстиуӕг кӕй исыс ды, результат дзы зӕгъгӕ ис. Ӕмӕ ӕртыгай бонтӕ ницӕй тыххӕй мӕ дӕр нӕ ракодтан. Дыццӕджы-иу балхӕдтон цымӕ хъӕуы хӕринагӕй хӕудон, ӕмӕ-иу бадтӕн ӕмдзӕрӕндоны мӕ мӕхи цӕттӕ кодтон. Ӕмӕ дзы уыди афгайнаг лӕппу. Ӕмӕ-иу та уыди Цӕгат Ирыстонӕй Гусалты. Ӕмӕ хӕудон дӕр ӕмдзӕрӕндоны цардысты. Ӕмӕ-иу хӕудонимӕ сбадтӕн, уыдон уӕддӕр фылдӕр зыдтой мӕнӕй. Стӕй афганец йӕхӕдӕг йе взаг хорз зыдта. Кӕд рагон нӕ уыди, уӕддӕр афгайнаг тынг ӕввахс у ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ рагон ирайнагмӕ. Иу ахӕмы бацыдыстӕм мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ бацӕттӕ кодтой. Иу дӕр йӕхи нӕ бацӕттӕ кодта. Мӕ ӕз дӕр астӕуы бацӕттӕ кодтон, ӕндӕр нӕ. Гуссалты Виталий уӕд уыди Дзӕуӕджыхъӕуы. Мавгонис дӕр бынаты нӕ уыди. Ӕппӕлыны хуызӕнӕй нӕ дзурын, фӕлӕ мын интуици тынг и. Цыдӕр мӕ афтӕ мӕ куыддӕр ӕрохот нӕ зонын. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕн бафарста. Зоя райдайдам ды. Райдыдтон. Мӕ кӕйӕнгтӕ мӕн уыди цӕттӕ. Хӕйӕнгтӕ мӕ бафарста, мӕ мӕ стерлӕуын кодта. Мӕ сӕ райдыдта иугай фӕрсын. Ерынды, иууылдӕр сӕ сӕртӕ рохтой. Ныл афтӕ ныр сӕрхи лӕгӕн цӕсгом афтӕ. Мӕ сфӕтарстӕ зӕгъын, хомӕн ерыни давлени схиздзӕни, тугӕлхъывд мӕ зынисты кӕндзӕни. Мӕ афтӕ зӕгъын, Василий Иванович, Кӕд гӕнӕн ис зиодорддӕр кӕнун, может я продолжу. Мӕ нифс бохостон дӕ бино, кӕсгӕ нӕ бакодтон афтӕмӕй. А вы подготовились? Ӕцӕгӕн я базыдта дарддӕр фӕстаг хъуыдыйӕдтӕ ӕцӕгӕн дӕ дзӕбӕх не взӕрстон. Мӕ загъта, ну, знаете, Василий Иванович, с вашей помощью, с Божьей помощью, давайте доведем до конца. То есть он понял, что я сырх федтон. Ну, ладно. Мӕ Безумству храбрых поем мы песню. Хай кассета лабун дӕр мӕхимӕ дӕр бафыст. Безумству храбрых поем мы песню. Иуал зӕгъдзынӕн хӕуи мӕ нӕдӕр рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ цы лекцитӕ касти, мӕ нӕдӕр рагон персайнаг ӕвзӕгтӕ, уыдон мыхуыр никуы уыдысты. Нӕ сӕ ныммыхуыр кодта йӕхӕдӕг. Ӕмӕ уыдон та уыдысты анализ, ӕнӕхъӕн уыцы тексты, уыцы ӕрмӕджы цыдӕриддӕр уыди, уыдон анализ. Ӕмӕ Авеста йӕхӕдӕг 40 азыл цӕуы. Хафтӕ фыссынц ахуыртӕ нӕ эрӕйы агъоммӕ фыццӕгӕм ӕнусы. Зӕгъгӕ, ӕрцыдис фыст. Персайнаг паддзах Виштаспа, зӕгъгӕ, бахӕс кодта Зараастрӕн, Заратуштр афтӕ дӕр ӕй хонынц, ӕмӕ, зӕгъгӕ, уымӕн саразын кодта закъӕттӕ, дины, дин ахуыргӕнӕн закъӕттӕ. Ну, священная книга, так сказать, нӕ? Ӕмӕ уыдон ацы лӕг сарӕзта, зӕгъгӕ, чи йӕ легенда хоны, чи йӕ полулегендарон хоны, чи афтӕ, фӕлӕ нӕуи цыма уыдисы ӕцӕгӕйдӕр царди ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ уый фыссы афтӕ, уӕларвон ныхас мӕм хъуысы, мӕ сӕ ӕз фыссын. Ӕмӕ махӕн Библи куыд у, чырыстӕттӕн, Ӕмӕ пысылмӕнттӕн та уӕртӕ Коран куыд у, уыдон ирайнӕгтӕн та хай уыди афтӕ, хацавеста. Священная. Мӕдзис 12 000, 12 000, кӕм дзы песнопение уыма гаттӕ сӕ хонынц, уыдон гаты, зӕгъгӕ, уыдон заргӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕ Иры махмӕ дӕр аргъуаны заргӕ нӕ фӕкӕнынц, зӕгъгӕ, хауцы тексттӕ уыдысты. Кӕм дзы арфӕтӕ дӕр уыди, кӕм дзы куывдтӕ дӕр уыди. Иу дзырдӕй, тӕнгӕстдӕр ӕрмӕг у хӕуи. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ иуылдӕр ӕрхӕццӕ ис, не рхӕццӕ ис. Хъуыддаг уый мидӕг уыдис, Александр Македонский сӕ куы ныппырх кодта, нӕ, уӕд адон фыст ӕрцыдысты сыгъзӕрин дамгъӕтӕй рӕуӕды цармыл. Мӕ хацы чингуытӕй иууылдӕр сӕ басыгъта, иу дзы рахаста ӕрмӕстдӕр Александр Македонский, иннӕты басыгъта. Ӕмӕ сӕ кӕмдӕрты дзы баззадис, кӕмтты, кӕмтты, кӕмдӕрты. Мӕнӕ Нарты кадджытӕ куыд баззадысты махӕн, афтӕ уыдонӕй дӕр цыдӕртӕ кӕмдӕрты баззадис. Ӕмӕ сӕ стӕй ӕртымбыл кодтой уый фӕстӕ. Ӕмӕ сӕ ӕрбачиныг кодтой та нӕуӕгӕй. Ӕмӕ рахъӕр сты зонады астӕуккаг ӕнусты. Авестайы тыххӕй фыццаг ныхас ӕрцыди загъд Наирӕйы райдианы. Фыст ӕрцыди Наирӕйы агъоммӕ фыццӕгӕм ӕнусы. Загъд ӕрцыдис афтӕ ӕргомӕй, уый уыдис Наирӕйы райдианы, ӕмӕ астӕуккаг ӕнустӕй та бӕрӕг ӕрцыдис, цы сты ацы тексттӕ, зӕгъгӕ, уый. Ӕмӕ Македонский дзы уӕддӕр рахаста. Ӕмӕ йӕ грекъаг ӕвзагыл ратӕлмац кӕнын кодта грекъӕгтӕн ӕмӕ дзы ратӕлмац кодта медицинон тексттӕ, астрологон тексттӕ ӕмӕ философон тексттӕ. Уый у стыр диссаджы ӕрмӕг тынг, фӕлӕ йӕ ахуыр кӕнын къухы не фты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, грекъӕгтӕй махмӕ алцыппӕт дӕр ӕрбацыд Европӕмӕ, Европӕйӕ та махмӕ, Уырысмӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Мӕ Европӕмӕ ӕрбайхъуыстысты ацы хъуыддӕгтӕ, Авестойы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уыдис ахӕм Анкетил Депюрон, хӕуый ахӕм ӕвзонг адӕймаг 23 годы. Ӕмӕ йӕхи ӕфсады ныффыссын кодта. Ма ацыдис Персмӕ, ацыдис уыцы фсадимӕ, ӕмӕ уым йӕхи афтӕ бауарзын кодта адӕмӕн. Дыууӕ ӕртӕ азы, ӕмӕ фыссы афтӕ: «Ӕз мӕ райгуырӕн бӕстӕн, для Отечества я должен сделать великое дело». Дыууӕ ӕртӕ азы. Мӕ дзы сордто. Мыхуыр ӕрмӕджытӕ дзы сордто тынг бирӕ. Ахуыртӕ бирӕ бакуыстой, тынг стыр ахуыртӕ сыл бакуыстой ацы ӕрмӕджытыл тынг. Фӕлӕ мӕнӕ ӕз Васойы тыххӕй цы лекцитӕ дзурын, уым дӕр сыл цыди ныхас, фӕлӕ сыл Васо куыд анализ кодта, афтӕ ныхас сыл нӕ цыди. Дзырдуат дӕр ис, авестаг дзырдуат дӕр ис, фӕлӕ уӕддӕр уый чысыл ӕндӕргъуызон у. Ӕмӕ ма зӕгъдзынӕн уый, мӕ рагон персайнаг ӕвзӕгтӕй сӕ паддзах чи у, Ксеркс дӕр мӕ Дари дӕр, уыдон къӕдзӕхтыл ныффыстой. Мӕ уыдон хуынынц клинопис. Къахфыст. Ӕмӕ къӕдзӕхтыл уыцы фыстытӕ ирайнӕгтӕ ничи бакасти, Васо сӕм схызти ӕвзонгӕй. Мӕ сӕ уый бакастис. Мӕ сӕрысте, кӕй зӕгъын ӕй, куыстытӕ дӕр ныффыста. Нӕуӕдз фондзазыл куы сӕххӕст ис, ӕмӕ юбилей куы уыдис, уӕд ӕвзагзонады институты директор афтӕ зӕгъы: фӕсарӕйнаг нӕ коллегӕтӕ ныххатыр дам мын кӕнут, фӕлӕ дам ӕз ерын ахӕм ныхас зӕгъдзынӕн, мӕ дам ӕцӕгӕн раст дӕн. Дунейыл дам ирайнаг филологийы дӕснытӕй иууыл стырдӕр дӕсны у Васо Абайты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон хъуамӕ загътой, куы хафтӕ у нӕуи дӕр нӕ. Иудзырдӕй Васо уыцы хъуыддӕгтӕ иттӕг хорз ӕмбӕрста ӕмӕ ацы лекцитӕ ӕз ныффыстон. Дыууӕ курс дӕр фыст сты. Фыццаг курс рацыдис. Мӕхенер та цӕттӕ кӕнӕм рагон персайнаг дӕр. Уый у йӕ раздӕр аспирант Виноградова Софья Петровна. Хӕуи кусы сыл хӕуи, сӕ рахӕссын гӕххӕтмӕ, рахӕссы сӕ флешкамӕ, къасетатӕ сӕ иууылдӕр мӕхӕдӕг рахӕссын кодтон ам мӕнӕ нӕхимӕ. Херынмӕ бирӕ хӕттыт фарстатӕ дзы куы вӕййы иронӕй зӕгъӕ исты, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы афӕрсынмӕ. Чи зоны адӕмы бацымыдис кӕна, уыцы рагон иройнаг ӕвзаджы кӕнӕ рагон персайнаджы абоны ирон ӕвзагӕй исты ис ӕви нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм ӕмӕ бӕз-бӕз кӕны, фӕлӕ дзы ис ахӕм дзырдтӕ, кӕцытӕ абон махӕн сты нӕ удварн. Зӕгъӕм, фарн. Хауи хварна рагон ирайнагау. Бӕрзонд, бӕрӕзайты. Ис дзы бирӕ дзырдтӕ дзы ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ абон ирон ӕвзаджы хӕйтты архайынц. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у нӕ фыдӕлты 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 ӕвзаг, ӕмӕ йыл цӕуы 40 мин азы. Ӕмӕ хъуамӕ дарддӕр дӕр цӕра. Дарддӕр хъуамӕ цӕра, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ абоны ахаст куы уа ирон ӕвзагмӕ, уӕд нӕ цӕрдзӕни Арина. Битарон цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ аргъ кӕны адӕймагӕн? Фыццаджы фыццагдӕр адӕймаг хъуамӕ уа раст хъуыдыгӕнӕг ӕмӕ раст аргъгӕнӕг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Уыдон сты иууыл стырдӕр миниуджытӕ. Гӕнӕн ис адӕймаг дӕу дӕр ӕндӕр уа, фӕлӕ ӕхсӕнадӕн аразы хъуыддӕгтӕ. Нӕ? Уӕд уыцы адӕймагӕн хъуамӕ аргъ кӕнай. Уымӕн ӕмӕ уый пайда хӕссы ӕхсӕнадӕн. Мӕнӕн чи зоны нӕ, фӕлӕ ӕз ӕхсӕнад, ӕз иунӕг нӕ дӕн, ӕхсӕнад стыр у. Мӕн кӕд пайда хӕссы, уӕд хъуамӕ уый нӕмӕнг афтӕ хъуамӕ уӕдӕ куыд? Раст хъуыды кӕнынад, раст архайын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Херын мӕ цахъхъӕн адӕймаг бӕллицтӕ нал и. Бӕгуыдӕр ис. Бӕллицтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзонг адӕймагмӕ хъуамӕ уа. Ӕрмӕг иттӕг ӕстӕр ӕрмӕг у адӕймагӕн йӕ разы ци цӕуй. Ӕз ныртӕккӕ тӕлмац кӕнын уырыссаг ӕвзагмӕ, иронмӕ нӕ тӕлмац кӕнын, стӕй чи зоны, уый фӕстӕ иронмӕ дӕр тӕлмац ӕрцӕуа. Мзия Андроникашвили чиныг «Очерки по иранско-грузинским языковым взаимоотношениям» Растзӕгъгӕ Мӕскуымӕ не бахӕс кодта институт языкознания. Фӕнды домӕ бакӕсӕм, домӕ домӕ куыд бакӕсӕм. Ирон Цӕгаты дӕр нӕ ахӕм адӕймаг кӕцыйӕ ратӕлмац кӕна. Хуссары дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕз афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕз иттӕг хорз зонын нӕ, бирӕ чидӕртӕ зоны гуырдзиагау, фӕлӕ ма дзы ис рагон гуырдзиаг тексттӕ дӕр. Уыдон зындӕр сты мӕнӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн консультацитӕ исдзынӕн кӕмӕйдӕрты ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый мӕнӕн афтӕ зӕгъон, ӕмӕ абон абоныл ахъуыды кодтон, рагӕй ахъуыды кодтон. Ӕз уый уыцы бӕллиц мӕ ныххӕст кӕны, кӕд мын Хуыцау уыцы бонтӕ радта, уӕларвон уӕлӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн фӕуыдзынӕн иу ӕртазмӕ. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ ӕрмӕг ис, райдиан кълӕстӕн дӕр цӕттӕ кӕнын, лексикӕ ӕмӕ фразеологи бацамоныны амалтӕ, зӕгъгӕ, хауи дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тагъд фендзӕни рухс. Иудзырдӕй кусинаг бирӕ ис ныр. Тынг мӕ фӕндыди мӕн, тынг. Нӕ зонын, нӕ зонын бантысдзӕн мӕн ӕви нӕ, фӕлӕ нӕ дин афтӕ хӕццӕгонд кӕй у, ӕз афтӕ зӕгъын. Ды ӕгъдауджын у, ӕгъдауджын. Мӕ иу дин дӕр нӕ ахӕм, ӕмӕ ӕнӕгъдау ми уадзынц. Мӕ ды ӕгъдауджын у, ӕмӕ херын традицион диныл хӕстой, ӕви чырыстон диныл хӕстой, уый мӕм афтӕ кӕсы, ӕстӕред нӕ, ӕрмӕстдӕр адӕймаг у, ӕмӕ раст архай. Уый йеддӕмӕ, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди, ӕз диныл бакуыстаин. Нӕ зонын. Ӕрмӕг бирӕ цӕуыл хъуыды кӕнай, хӕуи, фӕлӕ уал мын хай бантысӕд, мӕнӕ Мзиайы чиныг уал бантысӕд. Ӕз сарӕзтон азбука православия. Гыццыл брошюрӕ у, ерын Хетӕгкаты Яковмӕ ис рецензи кӕнынмӕ. Аргъуанмӕ куы бацой, уӕд цы хъуамӕ саразай? Битарон, стыр бузныг дын зӕгъын нӕ исӕн къорды номӕй. Рӕстӕг кӕй ссардтай дыппыны дзухтӕ ӕнӕвдӕлон, уӕддӕр рӕстӕг ссардтай, фӕуазӕг нӕм дӕ, ӕмӕ нӕ тынг бафӕдздзӕн, цӕмӕй ӕппӕт дӕр дӕ къухы бафта. Бантысӕд дын ноджыдӕр, мӕнӕ цыдӕриддӕр ранымадтай, хӕуцы уӕзгӕ куыстытӕ. Дӕ къухы бафтӕд, стыр бузныг дын. Бузныг, Арина, бузныг адӕмӕн дӕр, бузныг, Ирын та мӕ къухтӕ та фӕтылдтон, фӕлӕ зындӕр гӕнӕн нӕ уыди. Ӕз хацы хъуыддӕгтыл куы фӕдзурын, уӕд мӕ буз ӕнӕ эмоци дзурын нӕ, ӕмӕ мын кӕд кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ фӕцыд, уӕд ӕй ныббарӕд. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Ӕцӕг историк слестгӕнӕг нӕу, фӕлӕ у цӕстдарӕг. Истори у фыдвӕндаг адӕмӕй атоммӕ. Историк у журналисты ӕмвӕзадыл фыссыны хъуыддаджы уадиссаг кӕмӕн нӕ бантыст, ахӕм адӕймаг. Ацы ӕмбарынӕдтӕ алы ӕмӕ алы рӕстӕджыты загътой разагъды ахуыргӕндтӕ. Фӕлӕ ӕртыккаг хъуыдыимӕ ӕз разы нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт канд курдиатджын историк нӕу, фӕлӕ ма уыцы-иу рӕстӕджы у диссаджы журналист дӕр. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ Ивгъуыдмӕ балцӕй. 1975 аз. Январы мӕйы Хуссар Ирыстоны хицауад раргом кодта сыныфӕстӕтӕни лӕвгазы, стӕй хъуамӕ сараза хъӕуон хӕдзарады садзхъуамӕ бацӕттӕ кӕна джизах, сыр, къуымбил, сахара, картоф. Мӕ уыцы зонӕнтыл фылдӕр вӕчкӕн син кодтой Гуырдзыстоны, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ фылдӕр хӕстӕйттӕ ӕрзайын кодтой Хуссар Ирыстоны рвыстой Тбилисмӕ. Сфӕнд кодта сӕ фӕндтӕ уыдис Хуссар Ирыстоны хъӕуон хӕдзарады фадыгы. Уымӕ 1975 азы бацӕттӕ кодтаиккой иу мин тъон чиза, дыууын фараст мин тъоны ӕхсӕр, 200 тъоны къуымбил, ӕнудӕс тъоны сӕкӕры сахара ӕмӕ 4000 тъоны та картоф. Февралы мӕй горӕт Цхинвалы бакодтой туаггуырӕн, ома кислородный станц. Уым арӕзтой кислород, уымӕй пайда кодтой ӕрмӕст арӕзтад нӕ, фӕлӕ ма медицинон фадыгы дӕр. Операциты рӕстӕджы арӕх пайда кодтой сӕ кислородӕй. Мӕнӕ мӕн хъӕуӕг уыдис, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ хъуыды алыхатт ласын Калакӕй. Сӕги алыхатт уым дӕр Ӕппӕт нӕ фаг кодта ӕмӕ бирӕ хатт бахъуыдис комкоммӕ дӕр Ереван ӕмӕ уырдыгӕй ласын. Куыдзӕг нӕ хъӕуы стыр хӕстӕ имӕ баст уыди цас хъуыддаг, ӕмӕ сӕ проблемӕ иуварс кодта, уый тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд рауагъдад, сӕмӕ уыдаид ам уагътаиккой бынаты кислород. Ӕрмӕст Ирыстоны фаг нӕ кодта, фӕлӕ ма стӕй бойты ласын Гуырдзыстонмӕ дӕр, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр районтӕм дӕр. Цхинвалы ма ис ас сарӕзтой ног лӕггадгӕнӕн, уыди гӕнӕн хи сӕрмагонд машинӕ ныхсын горӕт Цхинвалы. Куыд афтӕ схуынгӕ автомойкӕтӕ кӕй хуыйын бон цӕуын. Нӕ уыди сарӕзт уый размӕ дӕр, фӕлӕ уый саз уыди гӕнӕн саразын, сӕмӕ дӕ машинӕ ныхсадтай хъарм донӕй. Зымӕгы уый уӕлдайдӕр хорз хъуыддаг уыдис, уый тыххӕй мӕ зӕнӕхъӕр кӕм уазалы хсыз дӕ машинӕ, кӕм та хъарм донӕй. Уый мойкъа автомойкъа кӕй хонынц, уый сарӕзтой горӕт Цхинвалы, мӕнӕ абон ирӕттӕн кӕй хонынц, ӕм уыдис абана, абон дӕр ма ис. Йӕ бӕстыхайы мӕ фарсмӕ сарӕзтой, мӕ уырдыгӕй рауагътой хъармдон, уыдаид гӕнӕн зымӕджы астӕу дӕр дӕмбайстӕн ӕхсадтой тӕвддонӕй мӕ нӕуӕлдай фыдӕбонӕй. Зӕгъын хъӕуы мӕ Хуссар Ирыстоны фысджытӕ зыдтой ӕрмӕст Ирыстоны миуӕгӕй нӕ, фӕлӕ ма Ирыстоны ӕддейӕ дӕр. Августы мӕйы горӕт Тбилисы афтӕ схуынгӕ Сомихаг театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыдис Гаглойты Владимиры пьесӕ «Ниорӕджы кадӕг». Ниорӕджы кадӕг уым архайд цӕуы, ныхас цӕуы, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕр кӕй фӕхъуыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты быдыры, сӕ мады тыххӕй сӕ куыд ацыдысты, куыд архайдтой, уыди драма. Мӕ тынг цымыдисимӕ райстой уыцы сценӕ, уыцы спектакль Тбилисы сценӕйыл дӕр Сомихаг театры уыдис тӕлмацгонд куыд зӕгъынӕ сомихаг взагмӕ. Хъӕу зӕгъӕм, Гаглойты Владимиры пьесӕ ӕрмӕст уым нӕ уыдис, афтӕ дзӕбӕх тӕлмӕнтимӕ райст, фӕлӕ ма сӕвӕрдтой кӕсгон Балхъары театры дӕр, уый ма сӕвӕрдтой ноджы Украинӕйы театр дӕр ма бирӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр театртӕ ӕппӕт Советон Цӕдисы. Уый тыххӕй ма сӕ тыххӕй ныхас уый алкӕцы Советон Цӕдисы сӕрӕгмӕ дӕр зарын кодта хорз хъуыдытӕ, хорз тӕлмӕнтӕ ӕмӕ айзӕлдис алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы. Ӕфсӕрстаджы Хуссар Ирыстоны уыдис бирӕ адӕм, бирӕ фӕсивӕд кӕцы райстой уӕлдӕр ахуыр. Фӕлӕ нӕ фаг кодта специалисттӕ арӕзтады, стройкӕты арӕзтой бирӕ хӕдзӕрттӕ, бирӕ фабрикӕтӕ, заводтӕ, ӕмӕ нӕ фаг кодта аразӕг кусджытӕ, хуымӕтӕг кусджытӕ. Ӕмӕ сӕ проблемӕ иуварс кодта, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны бакодтой афтӕ схонгӕ ПТУ, профтех училище кӕй хонын бон уыдонмӕ 1900 вдай фӕндзӕм азы фыццаг рауагъд рауагъта мӕнӕ Цхинвалы кӕсы Хъайтарты уынгыл ПТУ фыццагӕм номер исӕуи. Мӕ раджы фӕзындис нӕмӕнхъӕг специалисттӕ ӕндӕр ӕндӕр арӕзтадты. Мӕн хъуыдис кӕнын Гуырдзыстонӕй кӕнӕ Уӕрӕсейы специалисттӕ. Апрелы мӕйы Зонкъары донуаты арӕзтад уыдис ног ӕнтыст. Сӕ куыст фесты, сарӕзтой. Мӕнӕ кӕй хонӕм бадӕн дону донмарӕн ома плотина, ай кӕронмӕ фӕцис арӕзт. Йӕ дӕргъ уыдис 800 метры, йӕ бӕрзӕндӕн та уыдис 400 метры. Уыди сӕйраг хай Зонкъары донуатӕн. Уый фӕстӕ байдыдтой изӕр кӕнын донӕй цъусгай-цъусгай. Зӕгъгӕ ма уыцы аз майсимӕ горӕт Цхинвалы сӕвӕрдтой афтӕ схуынгӕ таксофонтӕ. Уынгыл ахӕм аппараттӕ ди къулмӕ сӕ фидар кодтой, дӕ бассӕн, ӕхсӕз ныппӕрстайс, 15 капеччы мӕ зырдтайс, ӕппӕт Уырыссаг горӕттӕ ис, горӕтӕн йӕхи мидӕг дӕр ма горӕты ӕддейӕ дӕр. Нӕ ма уыдис афтӕ ӕфсӕйнаг будкӕтӕ, уыдон дӕр ма хъуыды кӕнын кӕн. Горӕты сӕрджытӕ уырдӕм дӕр дӕ бон бахизын. Уыдон та уыдысты хицӕн афтӕ къулывӕргӕ таксофонтӕ сӕвӕрдтой зӕртӕ, иуджы сӕвӕрдтой почтамӕ бахизӕн, иннӕ сӕвӕрдтой абон парламент кӕй хонынц, раздӕр та хуындис Обылы хӕсгомӕ хӕзар, иу таджы сӕвӕрдтой Мамсыраты Хаджи-Умары номыл Шуенгис горӕт Цхинвалы ӕу. Мойсима Чысылеохийы комы хъӕды ауагътой хъӕддаг хуытӕ, 10 хъӕддаг хуыйы. Уыдон ластой астӕуккаг Азийӕ, уыдиджы нӕлхуытӕ дӕр, сылхуытӕ дӕр. Мӕ азы мидӕг уыдон фӕфылдӕр сты мӕ систы 36-ы бӕрц. Июны мӕйы Хуссар Ирыстонмӕ, сӕрмагондӕй та Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институтмӕ ссыдис Калакӕ профессор Иосиф Табагуа. Уый ӕрхаста зынаргъ лӕвар, дӕсӕммӕ ссӕдз магнитофоныл фыст зарджытӕ. Ирон зарджытӕ кӕдон ныффыстой 1916 азы. Мӕнӕ ид куы ссыдис фыццаг дунеон хӕст, ирӕт уацары бахаудысты ирӕттӕ Германы уацары, уымӕ пълены. Мӕ сӕм уырдӕм ӕрцыдис концлагерь кӕй хонынц, сӕ сӕм ӕрцыдис немыцаг музыкархайджытӕ ӕмӕ бӕрӕг кодтой уырыссӕгты, гуырдзиӕгты, жуттӕгты, ну, Уырысы империйӕ стӕйттӕрдӕм сордыстмӕ, чейттердысты ӕфсадмӕ, уасыры чи бахудысты, уымӕ сын фыстой сӕ зарджытӕ. Мӕ джиро бӕрӕг исун дӕр сымбӕлдысты ирӕттыл, сын фыстой сӕ зарджытӕ. Ӕз Табаго архайдта Австрияйы, Венайы архивы, мӕ сӕ уымӕ ссардта уыцы зарджытӕ, мӕ сӕ рафыста магнитофонмӕ, мӕ сӕ ласта Хуссар Ирыстонмӕ, сӕ балӕвар кодта зонад-иртасӕн институтмӕ. Ссӕдзӕм июны 1975 азы горӕт Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Ӕппӕт цӕдисон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысы хӕцынӕй. Уым райстой хайад 100 спортсменӕй фылдӕр, уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийӕ, уыдысты Узбекистанӕй, Таджикистанӕй, Молдавийӕ, Цӕгат Кавказӕй, ӕвӕццӕгӕн нӕмӕнгӕ хъӕугӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн Гуырдзыстонӕй дӕр. Зӕгъын хъӕуы мӕ ацы ерыстӕ кӕй ауагътой Хуссар Ирыстоны нысан кодта уыдис ӕвдисӕн, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕн кӕд ис стыр кад ӕппӕт Советон Цӕдисы, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрмӕст ирӕд уагътой ерыстӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Сираны уыдис афтӕ авторитетон спортсментӕ кӕм уыдис, уымӕй дӕр нысан кодта ӕвдисӕн уыдис ӕмӕ стыр ӕмвӕзадыл кӕй ис уӕгъдибар хӕст Хуссар Ирыстоны. Уый ма байдыдтой аразын газы хӕтӕлтӕ Ленингормӕ. Йӕ дӕргъ уыдис газопроводӕн 20 километрмӕ, азы мидӕг фӕсисарыстмӕ поселокмӕ дӕр уагъд ӕрцыдис ӕрдзон газ. Фӕззӕгы ма Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдис зынгӕ латвиаг композитор Вилнис, кӕцы сӕрмагонд нысаниуӕг уыди ӕрцыдӕн, семӕ базонгӕ уыдаид ирон композитор Галаты Борисимӕ. Уымӕн ӕрвӕчкӕн стыр кад уыдис уый адӕймагӕн, уый тыххӕй ӕмӕ Латвийӕ ссыдис сӕрмагонд, ӕмӕ базонгӕ уа, йемӕ аныхас кӕна. Августы мӕй йӕ дуӕрттӕ бакодтам ног улӕфӕн бынат. Афтӕ схуынгӕ Кърозы фӕсивӕдон лагерь. Уый сарӕзтой Кърозы хъӕуы фарсмӕ. Мӕ гӕнӕн сӕм баулӕфыдаиккой иу пъатъокы мидӕг, уымӕ иу мгъуыды мидӕг, 10 боны мидӕг 100 фӕсивӕды минӕварӕй фылдӕр. Уырдӕм ссыдысты чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ӕппӕт Советон Цӕдисӕй. Стыр ӕхцондзинадимӕ сӕмбӕлдысты аскъуыддагыл Жаокомы сӕрджытӕй тыххӕй ӕмӕ фӕзындысты куысты бынӕттӕ, стӕй уырдӕм ластой сӕ урсаг, сӕ джиза, семӕ джум пайда кодтаиккой ӕмӕ сӕ хӕрын кодтаиккой. Фӕлӕ уӕлдай цымыдисдзинад равзарын кодта Жаокомы фӕсивӕдӕн, афтӕ ма Цхинвалы комы, Цхинвалы горӕты фӕсивӕдӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ уырдӕм улӕфӕм ӕрцыдысты ӕппӕт Советон Цӕдисӕй ӕрыгон, ӕвзонг, рӕсугъд чызджытӕ. Уый ма Челябинскы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ самбойӕ. Уым хайад истой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ Советон Цӕдисы чемпион ссис цхинвайлаг лӕппу Туриты Тенгиз. Фӕлӕ ма уыдис ноджы ахӕм спортивон спорты хуыз, кӕцы стыр популярон уыдис Хуссар Ирыстоны, уый та уыди бокс. Октябры мӕй ауагътой ӕппӕтцӕдисон ерыстӕ. Уыдон та боксӕй уыдысты, Плиты Исайы номыл сӕ ауагътой. Уырдӕм дӕр ссыдысты бирӕ минӕвӕрттӕ, ӕндӕр ӕндӕр республикӕтӕ. Ам дӕр уыдис хорз афтӕ схонгӕ боксы скъола, йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыдис Татьяни, сарӕзтой фӕстӕ сӕрмагонд бӕстыхай. Мӕнӕ 18 коммунары уынгыл абон хъыгагӕн уыцы бӕстыхай нал ис. Мӕ стыр ӕмвӕзадмӕ схызтис спорты архайд Хуссар Ирыстоны дӕр. Афтӕ гӕндайт ма хъуыды кодтаиккой, мӕн нӕ телекӕсджытӕ ома Хуссар Ирыстоны ӕрмӕстдӕр уыдысты спортсментӕ, ӕрмӕстдӕр уыдысты ПТУ-йы архайджытӕ, ӕрмӕстдӕр уыдысты арӕзтады архайджытӕ, фӕлӕ уыдис зонды кусджытӕ дӕр, интеллигенци дӕр. Мӕ уыдоны нымӕц фӕфылдӕр ис, зонды кусджыты нымӕц фӕфылдӕр ис сӕусиас. 1975 азы йӕ кандидатон диссертаци бахъахъхъӕдта Битарты Зоя, уый ссис филологийы зонӕдты кандидат ӕмӕ Плиты Баграт уый та ссис историйы зонӕдты кандидат. Ахӕм Хорз хабӕрттӕ, ахӕм хорз хъусинӕгтӕ фӕцис, хъусынгӕнинӕгтӕ фӕцис 1975 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ циазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.